Nelitum dak ASDC West Karbi Anglong District Committee Extended amei chephapon. Pen somai along pen nelitum isi ning karong lapen kurvangthu pajir kangtung abang lahenlo. Kedamtang February chiklo tarik 7 pen nelitum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kadokave nelitum song, dhorom, khei alam chipupepin pen Karbi Anglong aphan hemprek pinei pu Prime Minister aphan labangso keduk kelo along ridak nangchipidun kadokave abangphu atum aphanta nelitum kurvangthu pajirponlo. Pen mo ephrang an sitame hemprek apharman kachesong along abangke sonsi angri isi angdon isi itum arjap rappet nangji pusi nelitum choningriponlo kadokave aphanta. Pen labangso ridak along West Karbi Anglong pen det bang 30,000 sose arat atum abangke ridak nangchipidunlo. Lapen nelitum non dak ASDC asong puthot la-an sose kapangtang ponthuji aphan nelitum chingvaipon, lasi mo April chiklo kejut malom nelitum la West Karbi Anglong District Committee ta nelitum conference padoponji. Lapen ke non labangso aphrang phrang pusita nelitum ason ason jasemet Karbi Anglong Autonomous Council atum non la chiklo jon 11 pardet tame school teachers atum aphan dormaha kipipe lahai aputhak nelitum isi kachesong padoponji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kedo labangso corruption pini abangke rampant corruption dolo, dak economy abang mane misuse dopiklo, laso aputhak nelitum Governor aphan sitame isi memorandum loji je Karbi Anglong Autonomous Council abangke prapjin pen non kedo council atum ke corruption si klemronglo pusi lake dissolve det si kimi pu isi demand nelitum Governor along paleji. Lapen isi nelitum ako puthot ning chekarongthu pini ASDC, KSA, KNCA asong ahin pen ning chekarong. Lapen Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat, lapen adui ke ahoi kedo arat nelitum pachini kangtung abang lahenlo. Je chuning 2022 aningkan November chiklo tarik 23, Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli Assam Cabinet along ningje, je Mukroh ke lake Meghalaya arlo si kedo, lake Meghalaya alongle pusi alangli kaningje. Sita patumi March chiklo tarik 13 a Cabinet along abangke alangli Mukroh ke Karbi Anglong alongsi kedo, Karbi Anglong alongle pu ako kaningje thudet abangke lake ilitum kadokave angri isi angdon isi laso kachesongdun pensi laso alongle chekhangdun unlo, lapen ke Assam Chief Minister sitame laso alongle abangke West Karbi Anglong alongle pu alangli ta kroi nangkoklo pusi nelitum mathapon. Lasi aphrang kevangjilang arni an sitame ASDC, KSA, KNCA arat atum ta lasonsi longri lapen khei kesung ahut arjapthip pen chesongdunbom nangji. Lapen laso kachesong along kadokave arat atum ta nangcherap chitodun nangji pusi isi kachiningri pen kurvangthu ta pajirpon.